Pak Sairi lah. Pak Sairi, sebelum pian mengenal Hydronen Plus nih, pian ada keluhan kah sebelumnya apa Pak? Keluhan aku asma, Nggih. batuk. Batuk. Nggih, apalagi Pak? Awak nyaman aja lah, badan sakitan kada? Kada cuman asmon batuk lah. Nah itu udah lawas kah asmon batuk tuh? Lawas sudah. Bertahun-tahun lah. Iya. Oh bertahun-tahun. Nah pian minum Hydronen Plus ini sebelumnya di botol aqua lah. Ya di botol aqua. Berapa tetes tuh pian? Kalau aku parah benar 5 tetes 5 tetes. Berapa lawas tuh terasa nyaman di awak? seminggu. Seminggu lah. Seminggu. Ya alhamdulillah. Sekarang adalah keluhan lagi nih. Ada lagi. Kereda lagi ini udah seminggu kah? Sudah 2 minggu lebih lah. Oh, parak sebulan mungkin lah. Alhamdulillah berarti sudah kereda lagi. Kambuh asmanya, batuknya Bang hilang lah sudah. Kurang lah sudah. Yang nyata bengeknya udah kereda lagi lah, kada bunyi lagi. Oke. Nah, ini kawan-kawan Pak Sairi di apa nih pindahan baru lah. Pindahan baru di daerah Gambut dekat Kecamatan Beruntung Baru, daerah Jambu Burung lah. Nah, Jambu Burung Gambut, Kalimantan Selatan. Beliau ini asma sudah bertahun-tahun dan sudah konsumsi Hydronen Plus 5 tetes di botol mineral 600 ml itu 5 tetes. Alhamdulillah nih seminggu sudah ada perubahan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan makin sehat Pak lah. Oke, terima kasih.